Bir adam yeni apartmanındaki ilk gecesini geçiriyordu. Gece 02.30'da yan daireden kapıya vurma sesleri duydu. Kapıyı açtığında yan dairenin kapısı açıktı ama içerisi karanlıktı. Yaklaştığında içeriden biri fısıldadı. "Girme, henüz hazır değil." Geri çekildiğinde kendi dairesinin kapısının kapalı olduğunu fark etti. Tam geri dönerken kendi kapısının altından bir not çıktı. "Yan dairede kimse oturmuyor.